Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ala Resulillah ve alihi ve ashabi ve etba'i ile yevmiddin. El Fadil Şarihu fessere halel hareketi fi kavlihi. Serê metnê da digo huve za müdrik du ewe يتحرك الإنسان بغير جسميته التي لغيره وبغير مزاج جسمه الذي يمانع كثيرا حال حركتي في جهة حركتي بل في نفس حركتي. أيضا ففسر الحركة في قوله يمانعه كثيرا حال حركته في جهة حركته. حال حركة إنسان جهة حركة إنسان دا dahi pera mumanaatê dike yani ev irada insan pera manaat mer be mer ava bike mer ne hale hareketi gotiye tefsir kiriye bil sur'ati vel but'i. Hale hareketi yani gotiye hareketa acele ve hareketa dereng. فقال فاضي شارع قلت وذلك في وقت الإعياء السرعة بطيء دوقتي كو مثلا بطلاندني. فإن المزاج يمانع كون الحركة سريعة أبحال بطلاندني أنجلكوش حركة سريعة به. نايلة. Çünkü mer bikene mer batlandiye ya mer tibiye ya mer her tişkiyat eseri mer medkena kelinge mer ade rana ba rabeci bu zor radbe deşe filan be bevand. كالإنسان إذا أراد رفع قدمه تخاطر كل خوراك فجهة الحركة الإرادية هي الفوق. لنك بلنكرن كده بلنكه بجوردا بلنكه. وعند الإعياء وقتك ببطلة لا تكون تلك الحركة سريعة رادك أما دنك رادك بلند راناك بشو رادك فرق الدنيا از بيجم ترى. أنا مثلا ترسي من بنيرم بر بري دهارن از بيجم أفيا چياي أفيا دشتيه چما çünkü merkez çiyayı bu kuştaki nava kebra da linge xo bilind bilind merkez çiyayı deşti jibi kul deşti icabi bilind kirina kama bu qand müşter ade dar ew qa bilind. Doğru لا تكون تلك الحركة السريعة. أو الشارح أو سامعنا كير أقول أدبشم الأظهر أم ظهر أذى. يعني تبقى أو معنى جبه ظهر أنه أبو علي سينا يريد بحال الحركة وقت الممانعة الواقعة بينهما في جهة الحركة. إرادتك بحال حركة إرادة شتك وقت الممانعة الواقعة بينهما. وقت ممانعتك واقعة دنا بين شيء حركة ونحركة كرننا في جهة في إرادة ويدغوزا كبرن بابي وطاقة وقوة دان نمايا وجي برجير داد كمان. مثلا örnek بأن يقصد الإنسان جهة بولا ديال الراس إلى هرم وال يقصد الإنسان جهة والمزاج طبيعته وجه أخرى. يعني دبي هذه اللي يقبل جر أما طبيعته وجه بك بثقلين يعني آض أخذ وجود أو الداية أو جهة جرد خاصة. فإذا وقف ذلك لا يكون إلا في حال الحركة. يعني أجواء نابه وقف أنجد حال حركة ده أما إيكو فاضل الشارح جو والفاضل الشارح جو أو جانا حال حركته. نوارا وما بين سرعته وبطئه ده. أو دنا أظهرم أناتشم. أو جا أظهرم نشم ده. أو جا أجربونه يجيبونه ده. فإذا ذلك لا يكون إلا في حال الحركة كما ذكرنا وكما ذكر كده. يعني أسهرم أناتشم أيتم عجلة أرم هدي أرم. بدن. İrade dixwaze kî ku tu zû erî ama ev betlandina halê te dixwaze ku te dereng bişîne. Halbuki ev ya bi manayê min e belkî bi vê manayê. Mana ku divê te îşê te bi cîkî de heye dixwazî tu wê de herî ama ji te re engelkî manayekî heye dibê tu wê de herî ewa zirara te heye pêşiya te meriv hene tê mexdûr bibî çi bibî te tirsîn. Belê. Ve fesere şar'î tefsîr kiriye Fadlê Şare eyda çawa ku tefsîr kiribû yumani'u kesîren hal û hereketî fî cihetin uxra tefsîra qewlehu bel fî nefsî hereketîhî dibê ellezî yumani'u kesîren hal û hereketî fî cihetî hereketî bel fî nefsî hereketî. Yumani'u fî nefsî hereketî di nefsa herekê de mani'î wî dibe yanî Pê re minaqişe dike bikim nekim, herim neçim, bimînim nemînim bî hawe. Ya tefsîra fî nefsî hereketî kiriye bi re'şetî. Bi lerzandinê. Yani dixwaze ku loqma xwe bide devê xwe berjor bide destê derze keftî tepî destî da ya xwarina keftî tê xwarê. Qale gotiye lienne nefse nefs tuherrikuha ila fewqî. Nefs berjo da dibe. Wel mîzacu tabiat jî ila esfele çimkî ji av û axê çêbiye. Feterekkebel hereketu minha feterekkebel hereketu minha. Hereket çêbû ji sira ji hewa jorê û jêrê. Jorê bi jêre. Yani mîzac jêr dixwaze û nefs jî jorê dixwaze. Yani mîzac dibê kî tu cî da be ling raneke û tu jî dibêjî kî ez ê lingê xwe rakim her. Ya re'şet ev ya tefsîra bi re'şetê kirî eqûlu el re'şet û re'şet ne ev e. Yani ku nefs jorê bixwaze mîzac jêrê bixwaze nîne. El re'şetu la teterekebu min hateyn el hereketeynî. Yani ku tu jor bixwazî mîzac jêrê bixwaze ne ji wî ye. Feqet bel min kulli hereketin fî cihetin turîduhe nefsu hereketekî em bê nefs dixwaze berjor ya berjê bi cîkî de. Ve min hereketin fî muqabileti tilke cihetî di hereketekî din di muqabilî wî cihetî de tehdusu min imtina'il udwi an itaati nefsî. Yanî tu dixwazî tu kevçiyê xwe te li nav xwarinê xistiye tu berjor bînî devê xwe tam e. Edayê te milê te ji bo ku dilerize dibe mane ji te re ji îtaa nefsa te re ku nefsa te dixwaze tu berjor bî tu key nakî berjor naçe. Feinnehu însan İza ehdese muherrikun meylen ila ciheti. Muherrik wexta ku ihdatla meyla bi bal cihetekî ve bike. Mesela du xwazî tertîb bî devê xulu ve aradehu mani'un mani'ekî ku ev lerzandine nehişt. Ehdese zalikel mani'u meylen meylekî ila muqabili tilkel cihet. Kevir gerçiyê dixwazî tirkî devê xwe ama ew lerzandina dest tirkî nakî nari berjo here berjê diçe. Berjê diçe. Kema mesela örnekî wî. Kema fil hecerî li habitî. Kevirkî jor da tê xwarê. İza vaka ala cismin sulbin. Özellikle top. Topê îro vanê çûçik hene ya. Wexta ku tê li erdê dikeve, li erdê ketina set ku li erdê dikeve caneka ziplamîş dibe bilind dibe. Ne wisa? İza vaka ala cismin sulbin feraca'a saide. Berjora vedigere. Ve eyda wekî vê hecerê habit عند تحريك النفس إلى الفوق. Nefs dixwaze lingê xwe bersûl bavêje. تحريك النفس إلى خوف فوق والمزاج وتحريك المزاج إلى أسفل. لا تكون الممانعة بينهما. في نفس الحركة. في نفس الحركة ممانعة يعني أو حركة أو حركة. حركة عين حركة. بل في جهة يعني جهة حركة ده. يعني نفس دخوازة حركة فوقي مزاج دخوازة حركة جي. بأن تريد النفس ولا يقصدها المزاج. بل في جهة فإن المماثلة في نفس الحركة ممانعة في نفس الحركة ممانعة بنفس الحركة ده تكون إما أو هذا يكون نفس الحركة ده ممانعة بشكل ده بأن تريد النفس ولا يقصدها المزاج. النفس خاضعة طبيعتها بالنار. ممانعة نفس الحركة ده. Yani ev ku tu berjor dibî ew berjê dixwaze ev ya memanaat harekê de nîne. Ev ya îrade ye. İrade te dibêje jor, mîzacê te dibê jêr. Ev ya aynı harekê de engelleme yani ku pedora münaqşe bikin nîne. إذا بك بأن يريد النفس ولا يقصد المزاج كما في حال حركة عن المكان الطبيعي. وكي حال حركته مكان طبيعي. تمام. أو يقصدها المزاج ولا يريدها النفس. تريدها النفس. مزاج بخوازه أما النفس ناخوازه. فكي چه؟ كما في حال الهوية. حال هوية جبوك نفسها إنسان ديالم. جواب آخیه برجیتی دخوازه اما نفس دبه دیگه برجور باوی برجور دار. هانيكا شيء أبيام ممانعت. يعني ياتي بخبره يكي جهد يا بكي. راسته. ما نفهم. أم وين سر شرحي جا؟ أما سر شرحي؟ أما سر متني. يا متني. متني. أما سر متني. وكذلك تمام. وكذلك يدرك بغير جسميته. ما قول لا يدرك. ما قول لا يدرك بأفعاله. نصب. هو لا يتحرك الإنسان بشيء غير جسميته وبغير مزاج جسمه الذي يمانعك في محل حركته بل في نفس حركته إجا وصنين يتشيء وكذلك يدرك بغير جسميته. إدراكه نف جسمه وبغير مزاج جسميته نف مزاج جسميته يجي الذي يمنع عن أو مزاجه يدرك بغير جسمي. أنا كريم أقول والله إدراكي هنا إدراك ما أقول شعبات بينا هو اللمس وسابو وكذلك يدرك بغير جسميته يعني دمك إدراك نبلمسيه يجي نبلمسيه وبغير مزاج جسميته نب مزاج جسميته الذي هو يمنع عن إدراك الشبيه. مزاج جسميته مانعش إدراك شبيه. يعني مثلا بدنا مرف بتشكي ببه تمام إدراك أو يا مرمى ويا زفرة ويا حشكة ويا إجابنده توش به دیالم جان مرپیت شوته. چی شانه؟ اما او بدن حس ناکه بین حس دکه. مثلا هيك دفي يدرك بين نب جسميته إدراك ونب مزاجه. Ve yestehîlu inde liqayî diddî û wexta ku leqayî ziddê xwe dibe, dibe mehal, hunda dibe. Dibe tiştî din. Keyfe yelmesu bihî çawa bi diddê xwe ew ê pê lemsê bike. Gay bi diddê lemsê neyê nik bi diddê dibe mehal. Wê gavê lemsa pê na. İca bê ev çi ye kan? Bê aqulu ve hada istidlalun bil idrak. Ev ya delîla bi idrakê ye. Yani ku müdrik ê ku bi cism tê idrakkirinê müdrik ne ew e. Feinnehu eyda yeqtedî mebde'en. İdrak jî dixwaze ji cîkî da idrak çê bibe. Ve la yecuzu en yekune mebde'uha el cismiyetul müştereketu. Me got kî bil idraki feinnehu eyda yeqtedî mebde'en ve la yecuzu en yekune mebde'uha mebde'ê dê idrakê el cismiyetel müşterekete ben nîne. Yani ku mebde'ê wê cismê başlamış bike û welel mizace mizac jî nîne. Mebde'ê idrakê cismiyeta müştereke nîne û mizac jî nîne. Feinnehu keyfiyetun ma la teteetteru amma yuwafiquha fin nev'i. Çima mebde'uha la yecuzu en yekune mebde'uha el cismiye mebde'uha el cismiyetel müşterekete velel mizace feinnehu keyfiyetun ma ev idrak keyfiyetekiye la teteetteru amma yuwafiquha fin nev'i. Ji mayê ku muwafiqê wî be di eynê nev'ê da jê etkilenmiş nabe. Wexta ku eyn be feyemna'ul müdrike an idrakihi. Wexta ku eyn be müdrik ji idraka wî murad dike engel. Çünkü eynê hevdû ne. Piştî eynê hevdû bin her du yek in ku her du yek bin ev e ev e. Bi viya bû, bi viya çêbû, bi vî çêbû, ewa bû, çawa bû, nayê bellîkirin ya. İzil idraku innama yahsul bi infialil mudreki. فقول ولا المثال فإنه كيفية ما لا تتأثر عما يوافق في النوع فيمنع المدرك عن إدراكه إذ لا إدراك إذ الإدراك إنما يحصل بانفعال المدرك على ما سيصل. İdrak ancak hasıl dibe bi çi hasıl dibe bi infiala mudreki. Ew tişê ku tê idrakkirinê ew minfial bibe ji idrakê. Wê gavê hasıl dibe. Ve yestahilu amma yukhalifu. Û tiştê ku muxalifê wî be bi wî be ew dibe neql pê dibe. Fela yebqa me'ehu namîne digel ma idrak me'ehu digel ma yukhalifuha la tebqa mevcudeten. Ew keyfiyet namîne. Fekeyfe yelmisul müdreku biha ve ye gayru mevcudetin. Ew ê çawa yelmesul müdreke ew tişt ew ê lemsa müdrekê bike biha bi vê keyfiyetê û di halê ku ve ye gayru mevcudetin hê çê nebiye. Tiştê ku tune be hê çê nebûbe ew ê çawa idrak pê çê bibe? İdrak pê çê nebe. Yani demek ki ev idrak tiştekî wisa ye di pey cismiyetê û di pey mîzacê de ye. Yani bi cismiyetê mebdeê cismiyetê be veya bi mîzacê be bi viyanêka nayê çê nabe ev ya nîne yani bi viya nayê derkirinê. Çimkî ku cismiyet û îdrak be, ya cismê her tiştî heye. Mîzac be, mîzacê her tiştî heye. Ê ew mîzac, ew îdrak, ew cismiyet nîne, tiştekî din e. Mudrik tişkî din e. Ez xulam, dîqat bike. Mesela insanekî ku beyînê wî dewletê şî bibe. Tu kêra jî lêxî his dike na? Na. Îja mesela tu wê çîma wî, çîmeka wî uyuşturmuş bikî, tu hinkî ruh yanî jê sivik bikî, uyuşmuş dibe ya mesela narkoz markozê lê dixe. Ew jî tê halekî wisa ku his nake bi xwe re. Yani his dike elem nake, elem tune. E hiskirin bi beyîne beyîn. His heye elem tune. Uyuşturucuyê his heye elem tune. Ew tiştê ku îdrak dike beyîn û ruh bi hev re hereket dikin ha. Ne wisa ye? Belê. Ê bes e tu dibê. Wala ev ya ji min kî xwazî bixwînin. Tamam. ولأن المزاج واقع فيه بين أضداد متنازعة إلى الانفكاك إنما يجبر على التئام والتزاج قوة غير ما يتبع التئامها من المزاج وكيفه. و مگوکی idrak nene yani idrak cisim nene mebdavi cisim nene o mizac nene megaçma mizac nene لأن المزاج واقع فيه مزاج واقع فيه مزاج لأن المزاج واقع فيه بين أضداد متنازعة. لأن المزاج واقع فيه بين أضداد متنازعة إلى الانفكاك. مزاج واقع تيدا دنا بين هم كي بدكم منازعة هبدو دكن يعني دخوازن كو هبدوش هبدو بخت يغ. إنما يجبرها جبر فان أضداد بك على الالتئام والامتزاج جبر وان دك قوة غير ما يتبع التئامها من المزاج. شو يعني؟ Şimdi دقيقة ez tişkî rehetî bibêjim em ji min xweş bêfam. Bedenkî tişkî çêbiye. Ji vê çêbûnê tabiatê van unsura ji hevdu ayrîne. Ji bo ku evan unsura hevdu li ba hevdu bisekin hevdu texrîb nekin, ji vana re quwetekî ku wan quwetê zorlamî bike ku wan cî wan da bide sekman gere hebe. Ne, ve lienne el-mizace waqi'un fihi واقع المزاج ده بين أضداد متنازعة كمتنازعي بالانفكاك به شاف قطاندني باي مزاج إنما يجبرها أوان أضداد جمع دك على الالتئام والامتزاج كون بقينا أفدو بابا مزبك إنما يجبرها قوة غير ما يتبع إلهامها من التئامها من قوتك أو قوة أو تشتيك تابعي ويدبج مزاج قوتك غيري وياه قوتك سردسيل تباتك. فكيف شوى قوة أو قوة نينة وعلة الالتئام وحافظه قبل الالتئام قوة التئامك بهذا بسلقة وكوي محافظة بك. ها؟ وعلة الالتئام يجي قوتای دبری التئامه ده. یعنی بری که تو گره جبو که به هفدورا بمینه به هفدورا دوام بکه بگه هفدو پرچه نبه به هفرا بمینه قوتکی وسا گره دبری که بگه كيف لا يكون قبل ما بعده. Piştî ku di berî îltîam û di berî îltîam û di berî îltîamê de be, ev ya çawa ne di berî ma ba'dî îltîamê de ye. Piştî ku di berî îltîamê de be, di berî ma ba'dî îltîamê de ye. Şimdi ev quweta ku wan bigihîne hevdu, hevdu perçe neke û wan bi hevdu re bêle. Ku ev quwet berî viya be, ev ê quweta anêka di berî ma ba'dî îltîamê de ye. Berî ma ba'dî îltîamê de ye. Wa hada îltîamu, ev îltîam, kullema yelhequl cami'el hafize wehenun, ew came, ew perçe gihîştine hevdu, el hafiz ku wan muhafize dike nayê zarê bigihîne hevdu, kullema yelhequl cami'el hafize wehenun, ew edemun ya edem lahiqî be yetedaa ilel infikakî, wê gavê gadî hev dike bal ku ew ê ji hev biqete, her perçekî balî cihê xwe de ye. Yani mesela insan av û ax ne Erê. Wexta ku dimire qismê bedenê dera dibe av, qismekî bedenê jî dibe ax. Evet. Ne ev e? Ama binê dibê çi? Wek dewamê dibê çi? Ve hada istidlalun bi vücudil mizaci nefsihi ve bekayı ala vücudin nefs. Ev ya delîl e bi vücuda mizacê nefsa mizacê û bekaa mizacê ev ya delîl a li ser vücuda nefsê ye yanî ruh e. Ew e delîl ev e. Ennel mizace kullema merre kema merre wekî derbas bû ennel mizace innema yehdusu beyne istiqtatin mutadadatin mutenaziatin ilel infikak. Mizac hasil dibe di nabeyna hinkî usulê ku didê hevdûne bi hev re minazi'in, tamam e, wan dibe bi bal ku ji hevdû biqetîne. Çima li îxtilafî miyûliya meylê wan degişik e. Çimkî ê ku berjor dere, ê ku di orta tebeqê de dere, ê ku bi jê de dere, ê ku diha berjê de dere. Li îxtilafî miyûliya îla emkînetiya bal mekanê wan ve. Fehwe muhtacun ewelen ila şeyin yecma'uha bil qasdi. Ev mîzat ewel muhtacê bal şeyekî ve ye, şeyekî ve ye û yecma'uha cem'a wan istuqsatê mutebadê hevdûne. Cem'a wan bi zorê bike. Cem'a wan bi zorê wan bigihîne hevdû. Heta yemtezi temtezice ve telteime ba'del içtimai. Heta ku bi heva bizeliqin û hevdû bigirin piştî ku gihîştine hevdû ve. Thumma tetefaalu ê bikevine münaqşa hevdû feyahdusu ba'de zalike. Ew hev etkilemiş bikin. Hevdû etkilemiş bikin. Feyahdusu ba'de zalikel mizacî. Feyahdusu ba'de zalike el mizacü. Piştî ku ketina faaliyetê îcabê ew mî tabiat wan da derkeve meydanê. Ew hal peyda dibe. Sime tefaalü feyahdusu ba'de zalike el mizacü. Evvelen me got muhtacî ila şeyin yecma'uha bil qesrî ve ila şeyin yahfisul istiqsate bil qesrî mujtemi'aten. Binê fehwe ev mizaca me muhtacun evvelen ila şeyin yecma'uha bil qesrî ve ila şeyin yahfisul istiqsate bil qesrî. Wan asla muhafaza bikin mujtemi'aten bi hev re liyebqel mizacu mewcuden ji bo ku mizac bimîne. Ve illa eger ku muhafaza nebe teferreqet tebiqete bihesebi tabayi'iha. Ew mesela êk hewa tê de be bi hewa de here. Ew agir tê da be ew jî bi hewa da here ew heraret mesela. Erê. Ê ku av be bi ser erdê da be ê ku av be erd be binê avê da. Wê gavê fe în edemel mîzacu mîzac dibe tune. El mîzacul mustemirul vücudî ew mîzaca ku hebûna wî dewam e muhtacun ila cami'in ve hafizî. Ê ku camiekî ewan istuqsata bigîne hevdu û yekî ku wan mihafize bike. Eheduma came sebebu vücudî sebeb vücuda mîzacê ye wesanî hafiz sebebu beqayî. Sebeb beqa mîzacê ye. Wema hafiz û came muteqeddîmanî alel iltiamî. Hafiz û came miqedemê li ser gihîştandinê el iltiam el muteqeddemî alel mîzacî. Ew iltiama ku miqedemê li ser mîzacê ye, hafiz û came berî vê iltiamê ye. Wa hâzâ huvel muradu, ev ya murad e bi qewlihî, bi gotina musennifê, Ve illetul iltiamî ve hafizuhu qeblel iltiamî. Illetê iltiamê, hafizê iltiamê di berî iltiamê de ye. Amin. Ve hâzâ huvel muradu min qewlihî ve keyfe ve illetul iltiamî ve hafizuhu qeblel iltiamî. وهذا هو المراد من قوله gotina wî ev bû وعلة الالتئام وحافظه قبل الالتئام فكيف لا يكون قبل ما بعده عبارة tev ev e. Ev ya gotina musennifê gotiye illetî iltiyamê, hafizê iltiyamê di berî iltiyamê de. Piştî ku di berî iltiyamê de be çawa nabe di berî ma ba'dî iltiyamê de. Yanî piştî ku di berî iltiyamê de hafiz û man ew keye hafiz û iltiyame hafizê iltiyamê û iltiyame ye piştî ku di berî iltiyamê de heye di berî ma qeblê iltiyamê de jî heye demek. Ey ve keyfe ve illetul iltiami ve hafizu yekunani qablel iltiami. İllet-i iltiami, hafızı iltiami her du di berî iltiama ku el mustemiril vücudî ku vücudayî devam dike. Di berî wî de ne. Peki piştî ku di berî de fekeyfe la yekunani qablel mîzacî. Çawa ne di berî mîzaca ku el baqî lezî ew mîzaca ku dimîne Huwe ba'del iltiamê ku dimîne di piştî iltiamê de çawa di berî wî de nîne. Dibe di berî wî de yê. Ve hazel iltiamu ev gîhaştina perça yanî madda ku digêne hevdu yetedaa ilel înfîkakî inde luhuqil camiî wel hafizî ve henun. Yetedaa ilel înfîkakî Gazî hevdû gazî dike bi bal ku hevdû perçeke îne luhuqî camiî wel hafizî camiê ê ku îltihamê cemê dike û dêle wexta luhuqayî bibe wehenû. Gewşeklixîkî, zu'fiyetekî. Bil emradil munhiketî. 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 Munhiketî tamam. Bi wan nexweşînê ku zeîf dikin. Mesela deyca yelheq binê gu fekeyfe وهذا الالتئام يتداعى إلى الانفكاك عند لحوق الجامع والحافظ وهن عند لحوق الجامع والحافظ وهن أو عدم. إما بالمرض المنهكة أو عدم بالموت. Wexta ku mirin çêbibe dengên tê te ewan cami û hafizê wî ji hevdû perçe bela dibin. لارتفاع المعلول عن ارتفاع عند ارتفاع علتي. Ewana bi hevdû re ne bi hevekî hene quwetekî ku wan gihandiye hevdû heye. Wexta ew quwet zehfiyet petokê ve ya ew quwet bû edem, elbette kî evana jî bi hev re namînin, ê hevdu bikujin, jê hevdu derkevin. وهذا استدلال مؤكد للذي قبله باعتبار المشاهدة. Ya delîlekî muekkede ji bo lilledî ji bo wê delîla be qeble û berî vê delîlê de bi'tibar el-müşahedetî bi'tibar ku wa melpiya li ber çava dibîne. Îzen ku ev de hunake şey'un huvel cami'u vel hafizu lil mizac ve mizacî şey'un tiştekî ye ellezî sar el murekkebu bî insane. Asıl müdrik ewa. Tiştekî ye murekkebê pê ye insan. Evet. Amical vira bisekin. Fasul kuva. Kuva el الله غير كثيرا.